Buenas, buenas, ¿cómo van? Bueno, soy Guillermina, para quienes sean nuevos en el canal, bienvenidos. Vamos a mantrear un poquito Hoponopono, para quienes no lo conocen, es una técnica ancestral que viene de Hawái para ir limpiando el subconsciente, ¿sí? Repetir frases o palabras sencillas del uso corriente que van a ir limpiando nuestro subconsciente, aunque parezca que no pasa nada. Pruébenlo un tiempito y van a ver que es efectivo. Ahora, si vieron el título, vamos a mantrear las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo 108 veces, acompañadas de la frase principal de Hoponopono, que tal vez lo hayan escuchado y no lo relacionaron, que es lo siento, perdón, gracias, te amo. Así sencillo, así va limpiando. Es una técnica que nos empodera, ¿sí? Nos recuerda que somos 100% creadores de todo, ¿sí? Todo nuestra realidad física es es una creación de nuestro subconsciente. Así que por ahí, uno en el consciente, ¿no? Esta parte que tenemos despierta, con la que le estoy hablando, eh, tal vez uno no se da cuenta de toda la programación que hay, de todas las creencias que hay detrás. Entonces ir limpiando todo eso nos va a ir cambiando lentamente, tal vez a veces, otras veces más rápido, la realidad que vivimos, que vamos creando día a día, momento a momento en realidad. Así que bueno, cerramos los ojitos para comenzar, para concentrarnos un poco, para mantener no es necesario cerrar los ojos, más que nada es para calmar la mente, sentimos el corazón, al cuerpo, todo el cuerpo físico más que nada. Ya al cerrar los ojos, concentrarnos en la respiración, cambia todo. Vamos a dejar de lado todas las preocupaciones, todo lo que tenemos pendiente, todo lo que no podemos solucionar, todo lo que vamos a hacer después de esta sesión, que podemos llamar la sesión. Respiramos conscientemente y a nuestro ritmo, sin forzar, sin buscar nada. Nos vamos hacia adentro, tranquilamente, nuestro corazón, lo sentimos el resto del cuerpo, cómo estamos hoy, cómo está nuestra energía. Tranquilamente. Conectamos con nuestra propia divinidad en el centro del pecho. Sentimos todo nuestro campo energético alrededor del cuerpo, del físico. Todo nuestro campo, cómo está cerrado. Y si llegáramos a sentir que está abierto, lo cerramos. Conectamos con nuestra propia luz. Vamos a pedirle a nuestro ADN que nos está escuchando que se despierte, que se expandan todas sus capas. Y seguimos respirando, sin forzar, sin buscar nada. Nos vamos tranquilizando. Vamos conectando más y más con nuestro cuerpo físico. Podemos registrar si hay alguna tensión, si hay alguna molestia. ¿Cómo estamos hoy y ahora? Ahora mismo. Y vamos a pedir a nuestro ADN que vaya decodificando, que vaya armonizando toda la información que se mueve, todo lo que se va a limpiar, todo lo que se va a reacomodar.
en nosotros mismos, gracias a nosotros mismos, gracias a cada uno de ustedes. No importa en qué momento vean el video, no importa cuántas veces lo repitan, siempre conectamos con nuestro propio ser, con nuestro propio ADN, que contiene toda nuestra información. El ADN biológico y más allá, que también es nuestro ADN, es como un ADN espiritual. Todo nuestro ADN es interdimensional. Seguimos respirando, pueden seguir mi voz, pueden ir mantreando también con un japamala, con un rosario. Vamos a hacer las 108 respiraciones, pueden seguir con los ojos cerrados, pueden abrirlos. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo.
Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Respiramos. Vamos integrando todo lo que se está moviendo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas
son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas
son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Respiramos. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Las emociones estancadas son transmutadas o liberadas de mi cuerpo. Lo siento, perdón, gracias, te amo. Si tenías los ojos cerrados, puedes cerrarlos como vos te resuene. O seguir con los ojitos abiertos. Nos vamos a agradecer a la divinidad que somos por todas las oportunidades que nos damos en esta tierra, por animarnos a todo y más, animarnos más de lo que nos damos cuenta, animarnos a cambiar, animarnos a mutar, animarnos en definitiva a ir desnudando toda nuestra esencia para poder vernos realmente como somos.
justamente en esencia. Nos bendecimos, nos honramos, nos respetamos cada uno a uno mismo. Y agradecemos a todos quienes vayan a tomar este video. En definitiva también todos somos uno, más allá del tiempo y el espacio. Estamos sanando nuestras propias células, nuestro propio cuerpo emocional, nuestro propio ADN. Se va liberando nuestro propio árbol, nuestro ADN familiar, y se va liberando el todo, colectivo, casi sin darnos cuenta. Gracias a nuestro ADN también, que siempre nos está escuchando. Gracias a cada una de las células de nuestro cuerpo, de nuestro cuerpo físico, que va registrando todos los cambios que ya se están produciendo, que ya se vienen produciendo. Con toda la liberación de este estancamiento que tenemos todos en mayor o menor medida, de emociones que no hemos podido procesar, asimilar en su momento. Y ese momento ya llegó. Tomamos iba a decir control, pero tomamos el bastón, la batuta de nuestra vida, sabiendo que no hay control posible. Por lo menos de la parte mental. Vamos abriendo nuestro propio corazón a nuestro propio ser, aunque tal vez ni nos reconozcamos cómo somos realmente, ni nos acordemos cómo somos realmente. Gracias a todas esas emociones estancadas, puede haber sido una o varias, porque cumplieron su función en su debido momento y ya cumplieron su ciclo. Las despedimos en amor y luz, y todo ese vacío que dejaron en cada una de nuestras células es ocupado por más luz, más y más luz, más amor, más comprensión, más paciencia por nosotros mismos. Somos amor, somos luz. Y esto queda registrado en cada una de nuestras células, todos estos cambios. Cada uno de estos cambios que nos hemos propuesto. Todos y cada uno. Y vamos pidiéndole a nuestro ADN que vaya cerrando todas sus capas con todo estos cambios, valga la redundancia, tal vez en cierto sentido, todos estos movimientos que hemos realizado libremente, aunque terminamos moviendo más de lo que parece en una primera mirada. Gracias a todos. Todos somos uno. Todos somos uno. El sol está haciendo sus jugaditas. Todos somos uno. Gracias, gracias, gracias a todos. Nos estamos viendo. Pueden suscribirse, pueden darle like al video, compartirlo si piensan o sienten que a alguien más le puede interesar. Y bueno, nos estamos viendo por aquí o en algún otro lado, presencial o online. Gracias a todos y bueno, bendiciones.